Hallo, gooden Nomeddach aula hia. Ekj sie Obram Klossen von Ketema Chihuahua. Un actually, nu wonen wie en Kanada, en Alberta. Un jo, ekj docht, ekj wull noch met wieda woaren met mien Zeichnis metdeelen, waut ekj aules beläft hab en de latste Joaren. Un ekj well daut toom Gottes Ea. Ekj well nich, ekj sie een sea schlajchta Mensch jewast. Een Deel weeten veleicht, oba een Deel weeten uk väl mea. Es eena selfst, es eena daut selfst wudd beläft haben. Ekj sie doa väl, väl Schwierichkjeiten, waut ekj sie jegonen, väl schwoare Tieden en de latste Joaren. Well, nu de latste Koppel Joaren, daut es leichta jewast, oba Joaren trigj. Ekj sie doa sea schwoa jegonen. Un ieescht emol räden dee von de Kjinja, dee deeden krakjt soo aus de Elren. Soo worden dee oppjebrocht. Soo deeden dee uk. Doa haud ekj daut emma sea schwoa met, daut ekj wudd krakjt soon Mensch jäwen, wan ekj groot wudd sennen, aus mien Voda. Dan haud ekj väl sea, sea jedocht, wan ekj dan nich mol brukt läwen, daut ekj jrata wia, daut ekj mie befrieen, daut ekj wudd, wan ekj sull soon Voda sennen, aus mien Voda wia. Oba daut haft sikj jedreit. Ekj hab miene Kjinja never soo met een Reem, ooda daut dee Schock kjrieen, aus ekj ieescht emol kjrieech. Oba daut meent nich, wan eena dee nich met een Reem deit, daut eena dee nich strofen deit. Eena kaun dee met Wieed noch sea väl dolla strofen, aus met een Belt. Mien Voda deed emma soo grulich sea flieekjen un sea kjielen, sea leicht. Oba ekj hab Kjinja, jo, ekj hab Kjinja. Ekj docht emma soo met een Belt, daut deed mie too wee, toom de Kjinja met een Belt. Ekj hab sea väl Wieed jebrukt. Ekj hab nich sea leicht, waut ekj flieekjen deed. Oba ekj hab väl aundre Wieed jebrukt. Un doa wort ekj lota Joaren en. Ons Vieeda, dee wia, I don't know, veleicht es dee 3 Joa jewast, 4 Joa. Un ekj hab doa opp eemol ne Mien un sajcht doa: Doo mie leewa met een Belt enne Städ. To mie waut sajen, ekj weet nich krakjt, waut hee jedonen haud. Dan sajcht hee, daut deit sea wee, wan du daut soone Wieed brukst to mie. Oba ekj hab daut aula dän Harn Jesus äwajejäft. Dee haft mie uk vejäft. Oba daut jie Vodasch, met äwadenkjen, woo jie june Kjinja treaten doonen. Daut sent uk Menschen, krakjt soo aus wie sent. Un jieda eena moakt Fälasch. Wan jie Junges han, doot dee nich bloos opp dän Rigjen hinjaraun kjikjen un seenen, waut dee fa Fäla woaren näakjste Mol. Un ekj sie daut aula derch. Ekj well von de baste Kjinja han. Un daut es oba nich soo doarom jekomen. Miene Kjinja han mie sea väl toojesat. Un sea hinjalastich. Wan jie Kjinja han, Mejalen ooda Junges, doot dee opptrakjen, doot dee Leew wiesen. Soo aus wan jie daut nich woaren, jie woaren dee velieren. Nu, wan dee ieescht groot sent, dan han dee sikj wajchjedreit. Ooda dee han sikj veoajat. Miene Kjinja han sikj eejentlich nich veoajat, dee jlikjen mie. Oba wiels ekj oppwaussen deed, ekj haud mie grulich sea Vebittanis aun miene Elren, aun mienen Voda. Ekj hab väl aun see jedocht, wan ekj oppwoaken deed, daut hee hia wajch wia. Daut hee hia von dise Welt wajch wia, daut hee nich läwen deed. Ekj hab väl aun see jedocht, dee räd sikj von soo väl von Läwen nämen. Dan hab ekj foaken soo jedocht, wan et dan mol deed. Oba doot nich irjent waut denkjen. Wan Jesus sajcht, dee woat jieda, wan de Dach irjent waut kjemt, de Drekjenschoft irjent waut kjemt, de Judgment Day, fa jieda aundasch Wuat, woa wie Räakjenschoft jäwen, jieda Jedanken, waut wie jefieet haben, woa wie motten doa ver Jesus stonen. Un waut trurich woat daut nich sennen. Un daut Welt en een Morjen waut hia wia un wie noch nich reed wieren. Un dee opp eemol wudd sajen, de Herr Jesus wudd opp eemol sajen: "Got von mie, wiels ekj kjan junt nich." Veleicht wudd dan sea väl sajen: "Ekj hab doch soo un soo väl jedonen. Ekj hab doch de Bibel jeläst, ekj sie aum Sindach no de Kjoakj jefoaren. Mien Nomen es doa nich." Woo schrakjlich wudd daut sennen? Ooda wan eena must, wan een Voda must, ooda de Mutta must, no de Hal no de Kjinja, no de Hal must, dan wudden see sajen: "Wuarom hast du mie nich bäta jelieet?" Un daut es sea schwoa. Kjinja opptrakjen. Ekj docht ieescht emma soo, Kjinja belieren, daut wudd sea leicht sennen. Dee daut sajen, waut dee sullen doonen, dee wudden daut doonen. Un eens wudden dee de Elren nofoljen. Un daut es bloos nich soo. Un dee woat, dit Zeichnis woat aula waut Kjinja, Famielje sent, Vodasch sent. Oba ekj well junt bloos sajen, Jesus es doa, wan jie uk jleewen, jie haben soo väl schlajchte Dinja jedonen. Doa es kjeen Wajch, daut hee junt kaun ruthalpen. Oba hee kaun. Doa es een Wajch. Daut bloos nich oppjäwen. Wan jie foaken woaren see denkjen, ekj hab soo foaken jeprooft un jeprooft un daut schauft nich. Daut deit schaufen. Daut bloos nich oppjäwen. Un waut ekj hia noch well sajen, wan de Kjinja sent, waut doa horchen, waut de Tieren doonen. Junge Menschen, ooda Elren, waut de Kjinja haben. Doot june Elren daut vejäwen, wiels miene Elren, miene Mama wia emma eene sea feine. Dee haft mie never waut jedonen. Mien Voda wia emma de Wutja. Un sea, sea dolla. Un ekj tal mie emma äwa. Mien Voda, soo aus dee daut jedonen haud, ekj wudd am never vejäwen. Doot de Elren daut vejäwen. Un wan jie Kjinja waut jedonen haben, doot dee froagen om to goot hoolen. Wiels dee Kjinja, dee woaren veleicht jleewen. Ekj docht ieescht emma soo, wan ekj irjent waut Schlajchtet deed, miene Elren, dee wisten uk nich, unless irjentwäa wudd daut sajen. Dee sent kjlieekja aus daut. Un ekj hab daut erfoaren. Wan dee waut oajch jedonen haben, doa brukt kjeena waut sajen. De Elren, dee kjennen daut spieren. Daut es something oajch met dän Jung ooda met däm Mejal. Dee brucken uk nich sajen, daut see something jedonen haben. Ooda something jedonen haben, waut dee nich haben sullen. Dee kjennen daut spieren. Daut es eene gaunz aundre Feelunk dan en dee Hoat. Un something spieet sikj doa ladich. Dan sieekjen dee un sieekjen dee. Ekj hab dee Feelunk jehaut. Wan something deed, ooda wan de Voda soo doll wia, un hee wull sikj trigj rechnen. Un daut es daut gaunz oajchste, daut es gaunz jäajen Jesus, daut eena sikj well trigj rechnen. Daut sajcht, doot leewa de aundre Haunt hoolen. Hee doot daut met Schaftheit, wan wäa doll es jäajen junt, ooda haft irjent waut jäajen junt. Doot dee met Goodet behaundlen, nich met Schlajchtet, met Schlajchtet. Wan wie weeten never, nä, aus wie dän näakjsten Dach noch woaren läwen. What about, wan daut opp eemol sull to lot sennen? Waut wie wudden läwen, un wie hauden ons äwajetalt, dan woa wie noch. Ooda wan doa irjent waut wia, wie musten froagen om Vejäwunk. Wie motten Jesus om Vejäwunk froagen, oba wan doa opp eemol Menschen wieren, daut wie wudden dee motten opp eemol om Vejäwunk froagen, daut wie hauden something jedonen, ooda jäajen dee jerät, waut doa nich soo wia. What about, wan wie opp eemol soo denkjen doonen, wie woaren ella woaren, dan woa wie. What about, wan de Tiet opp eemol nich soo kjemt? Daut kaun aula too lot sennen. Doot nich luren no morjen. Daut saj ekj, schauf. Wan jie waut kjennen doonen, daut lot vondoag doonen. Nich wachten bat morjen. Jie Groote, Junge, wäa emma daut Menschen sent, daut es nich soo een Dinkj. Un daut, no matter waut jie jedonen haben, brinjt daut fa een Dach. Doot wäm, waut jie trusten kjennen. Wan ekj von Trust räden doo, Vetruen, ekj haud uk mol soon, ekj docht, ekj kunn dee vetruen. Dan wort ekj en, doa wort bloos wieda vetalt un wie sea väl mea biejenomen. Daut oppaussen fa soone Menschen. Daut saj ekj, daut sent Heichla. Dee wellen weeten, waut jie jedonen haben, oba eent, dee wellen daut wieda brinjen. Daut oppaussen fa soont. Daut leewa dan gaunz Framde, waut jie nich mol kjanen doonen. Daut sent daut, daut leewa saj.